Hello, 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 hello. Tabwela yakwana 20 hours, yakwana 20 hours. Yebo, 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 yebo. Call each other, call each other mwise muyomfwile mwebene. Ifwe tatuleta chilemba yonkwai, tuleta fye ilyashi muyomfwile very calm ukuchita deliver pakweba ati mumfwe bwino bwino sana ilyashi tumikwatile. Akwiseni, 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 akwiseni. Tulelanda na pali cult lelo, twalalandako pali cult, twalalandako ifintu fimo ifyo abantu bachita ifyo tamwaishiba. Imwe you just see things pama social media pa mulemona ati yo yo shani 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 na shani na shani, mwalayumfwila mwebene. Ndefwa mufuleko first, fuleniko first, mufuleko, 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 mwiseko. Aha, mwise akwiseni mukazibwera mukazista share first. Start sharing this video, start sharing it. Muchite share video, let it be shared. So natulanda namwishibela tulelanda papaini, tulelanda pama cult. Nga mwamba okumona abantu bamba okupena mwikala papa ama cults ifichitika. Nafila nalemye bako nga ndemishimikira ndemye banati kwaba abantu abachita efintu fimo ifya muselu. Ndefwa nalalanda nechibemba pakweba ati nakola chita mix chibemba nechisungu so that bali abachumfwa echisungu baleumfwikisha balekutikisha. Nga muli mung'anda bikeni foni pa table nangu shani filya olo muletamba bonse as a family, because iyi ni serious topic, ni serious conversation, ni serious conversation twala kwatei pakweba ati muyumfwile mwebene muimwene na mwebene ifichitika finshi filechitika. Mwishibe ba Queen Mother, wapyene ba Queen Mother wachitire shani shani uko nefyo bantu baya kumamanda mukuchita efintu fyalekanalekana pakweba fyati bali ba famous. Now lekeni myebeko echintu chimwe mwe bantu bakwalesa kwaba abantu aba ba desperate for fame, desperation for fame. Now look at this. Huh? When you have acquired an education, have you observed filanga ndebye banati oh abamananikani batemo kutukana mwe amasle queens abatemo kutukana abantu mwe basambilila imwe mwe bakwata ama degree ama masters na finshifimbi bale mituka, they are insulting you, they are calling you all sorts of names and demeaning your level of education. You always say awe chela akwata fye jealous na ushani inete tingufile jealous umuntu ushasambilila okunchila mwamonaka efuti nali pano pondi nalisambilila nalisambilila naliya ku Zikas University, Bonaventure University. I have done, let me tell you, I've done psychology, I've done political science, philosophy, I've done accounts, ACC, na pe na pazikas. So teti nde umfwila imwe mwe bantu mwe basambilila jealous. Kama mwana ba bantu bambi bale mfwila jealous ni tabasambilila. So kwali ba uyu betati Mutale. Okay? Uyu betati Mutale. If you remember part time ale bomba ku radio station. Kulya ku radio station kulya alecita ifintu fimo ifyakweba ati filetrendinga, alepanga ishina. Mwamona? Now umuntu alebomba ku radio station alefola shinga? First opo twambila apo pene, alefola shinga? Umuntu alefola, for argument sake, 5000 kwacha. For argument sake, 5000 kwacha, ninshi alebomba ku radio station. Umuntu talecita host ama events ayakweba ati alepanga indalama ishingi ishakweba ati tishaishamisumbusha mwe bantu ihe pa social media, where you see someone is buying a Range Rover, someone is building houses. Where was the money coming from? How can 5000 kwacha, surely 5000 kwacha ise ikushitile Range Rover, ise ikukulile amayanda? Okay, so apa tatulecita disrespect abantu abashakwata amapepala. Kwaliba n'amahustlers abakwata, tabakwata ifipepa, but balacita hustle, balacita hustle to a point where they are even very successful and more successful than bali abashakwata amapepa. So you should get me right from on there. So uyu muntu uyu efyo aisamba okulaibika pali bali abantu like ama Nigerians, ama South Africans, desperation to be famous, desperation to be rich and famous is the reason why uyu muntu nomba ambire okuya mu ng'anga. Uyu mutale ambire okuya mu ng'anga, aya mu ng'anga, amba okulapitana mu ng'anga mulya, mu ng'anga mulya balemupela ifyakusuba. Mamfu balemupela ifyakusuba, so that balemupela ifyakusuba lulya aleya mukulacita nani kani hoodwink. You know, Kaili, thank God we have a proper government now. And this is where there is true Christianity. Not bali abantu abalandi bati Christian nation, but their lifestyle was different. Uyu muntu uyu naka small small. Uyu muntu naka madam small small. Bale chitana nikane ebale bula godmother wabo ali ni Silit nangula explorer, Dora the Explorer. Okay, ewali queen mother wabo, ewa abachitire introduce kuli lifestyle mule mumfikisha. Then lulyabachita nani kani kuli lifestyle abasenda oyu Siliti uyu abachita initiate on how to get bali abantu ama very high profile people, ministers, PSs, mention them. So bale kwata utuntu to bale sansa bale, and these people, I'm not talking from without, they used to involve me themselves. Nga bachita argue, nga bachita argue, when they argue, they would come and tell me, abene beka bambo okuichita ukuizala. Okay, bambo okuizala abene beka bale izala. Yawe inechela mwandi ifine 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 ifyumfwa abana batusta disappoint uyu alienda na bashani. So ifi mwisa mkunje bati iwe chela no mbole ibika mushani muri liliashi. Abene beke bale mbika mu malyashi yawo. Mwamoya nomba ile kailinga na isamo na aba bantu aba lifestyle yawe baisa pa social media instead baichefye bale pontela imwe mwe bantu mwe babachita follow pa social media pa epo twapusanine. So mwe bantu mulafuka kushati. Cena mwapusanine pesa naba bantu aba? Epo twapusanine is because ine naisamona lifestyle yabo bekala, true lifestyle yabo na lifestyle baisa mukuleta pa social media, balecita mislead ama masses. Ine ukucita mislead ama masses nshifwaya. If you going to be misleading people, even myself, if you know to say, okay, cela aletulanga Range Rover, aletweba ukweba ati imwe mwe bakwata, mwe basambilila, imwe, who are you, mwe bana bashana shana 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 uko naisande mipontela, but you know how I got that Range Rover. Surely would you just watch and be like, You not say, okay, cele Range Rover fyashitile nefyalebepa abantu pa social media awo fyapusana. So epo twapusanine apo pene apo baisa kuno balemileta amalyashi ayabufi, balemye bati, no, we are traveling to Thailand, Dubai, different countries, the countries they were traveling to. And a lot of young people here would even say, hey, Auntie Chakuti Chakuti, you inspire me. Ah, hey, Shanyuko Nation, you inspire me. So now, me, I'm looking at these young people who don't know what they are being inspired about, the source of inspiration. So, ngamasana that, ah, chera nawe just watch them away. I can't just watch. Because teti ndemona abantu bali mukuponera mu chilindi, abana benu ababa pa social media bali mukuponera mu chilindi, nde mitamba fyatiyo nabaponere mu chilindi. No, I'm not going to watch people because they bring these things to social media. So if they look, social media is a place where young people are watching whatever is happening. Imagine my daughters watch on social media and come to me and say, Daddy, I'm inspired by Mutale. Yeah, inspired by, no, I can't. I can't. No, God forbid. God forbid. I want my daughter to be inspired by people like, oh, Mizinga. You know, those are people I would love my daughter to be inspired by. Because I know to say, Mizinga, where she is, is because she's worked for it. We can track her source of success, her source of income, we can track it. Now, can you track Mutale's source of income? You can't track it. Because at the radio station, Okwai, Ali Folashinga. Ali Folashinga. Ali Fola, 4 pin, 4, 5, 5 pin somewhere there. Was that pay reflecting the lifestyle? No. So, efo baba chitire introduce kuri uliana nikane Dora the Explorer. Abachitana nikane initiate. Gamwali to observe kuli launch ya chila chine chi show chilya. Chila chine chi show chilya. Gamwali to observe who was there to officiate that event. Who was there to officiate that event? So if yale aya mumanganga eba abasambilishe file fya mumanganga mukusambe mashana shana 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 olo bene bale izala bene bale izala lekeni myebe bale izala kuli ni baisa ba izala you know inachitana nani kan efo na ishibira. That's how come I know. So ine na libeshiba if you've observed balanjimina baitemo kunjimina ine baitemo kunjimina because bali nalibeshiba from ko tapali wigambepa nalibeshiba. Like I know them too well. None of you knows these people more than I do. I know these people too well. I know these people too well. But you know, some of these things is because they come to social media and mislead the masses. And now, are we going to just be watching you misleading the masses? We're just going to be watching you Mule mulebepa abantu. Oh, I'm doing business. I'm doing that business. Which business are you doing? What business are you doing? We know the real businesses that you do. So when you people say, Chela, just let it pass. Just let, I'm not going to let it pass when I know the truth and the facts. That's why banjimine. If you observed, balinjimine. Even time yandile yama yama eh, court cases and chaniko balinjimine because they knew. You know, they knew. So they go mumang'anga basambasamba mumamanda abantu balipitana imwe mumona fye imibili shilya mulemona chani abantu benda nefiwa abantu benda nefiwa nga mwaisa mona omuntu aisa apa pa social media aisa mukulatuka nensele ishikalamba ishakweba shani alelanda ati abantu balemwikalila pali success yakwe ninshi ifibanda fyainduka amwene. Let me tell you, ulya omukashana uletukana pa social media ulya balimubepele ulya kaili ni cheap product. Ba madamu abene bene ba queen mother kwaba ba god mother na ba queen mother. Ba god mother e ba explorer mwe ba siliti, then kwaisa isa queen mother. Queen mother e uyu ine nomba pamulanda ati yo tulebomuna shani shani uko nation shingoko na shani uko mwapanga nama nation imwe mwe baitoko bati muli ma nation fans yewe ya shani uko nation fans shani shani uko mwaisha mwe finto fe mujoina tamwisho fe mujoina mujoina fe mungulu mungulu eh mujoina fe mungulu mungulu eh ifwe nifwe ba, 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 for example nifwe ba Chela nation ba C nation shan shan nation. Bushe, do you even know what you're talking about? Mukaichita initiate mufintofo tamwishibe. We muntu alichita initiate mufintofo tawaishiba. Tawaishiba ati we muntu bali kuchita initiate. Tawishiba ati we muntu bali kushashani bali kuchita initiate. Mwabafe eh tuli ba C nation, ba T nation, ba Shan nation. We are bombing. Oh, oh, bombing what? Bombing what? That's why previous regime lesa alikanya ukwebati ba PF bewina nga mwali chita observe. Now let me tell you this. If you've observed, majority of them they drive and have ama Hilux. Am I lying? Tell me if I'm lying. You have seen Katayankoko as a Hilux. Why is that? Most of them have got ama Hilux. Ama Hilux bafumishe kwisa yali ama Hilux. Yali ama Hilux bafumishe kwisa. Mwishibe nga mwamona each of them bayakwata Hilux. Steph each of them bayakwata ama Hilux. Ayo ama Hilux. Ayo ama Hilux ayo bafumishe kwisa. Katayankoko kali kwata Hilux. Ken Tayankoko explain to you where he got that Hilux? It's because na Ken abalisa akajoinisha. Bonse obo bajoinisha. Eu basenda basokodi basokodi celebrities benu bala basenda. Okay? Bali bali desperate babachitako nani kane introduce kulifi. Yaba bachita introduce ulio mukashana mule munale tukana pa. Ulale tukana pa Ivanka ulale tukana pa ulya. It's because ni road deal. Deal ya chitashani. Yalubana deal. Yalubana deal. So if you've observed majority of them nga mwamona ebatemwa n'okucita eh, demean leadership yaba president Hichilema ebatemwa okucita demean nga mwamona pa social media pa most of the so called socialites who come here and will be telling you hey, things are bad da, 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 is because Lesa abaputula bamba ukumona kwati ni ni nani ah, ni Lesa wamiputwile ni Lesa alemilyotola ifyo mwacita ne fintu mwasamba ne fintu mwapitamo eh. Yeah. So abantu balibengisha mu fintu ifyaba sophisticated mm. Efya mulemwena abantu nomba ndeumfwa ine ndomfwa nolusha abakashana nga baleisa pa ma social media bamona mona fye shani shani balya bamayo balya badumbo balya batemwa ukulwisha yo boy teti balande ifili fyonse pali mutale teti balande ifili fyonse teti balande ifili fyonse kaili balishiba amaka akwata. Nomba abamutina ni abo bene, ifwe teti tumutine, twalamutinine nshi? Ifwe teti tumutine. Elo ukasanga ati, and this is what has happened actually, abantu balasamba ifintu ifyakweba ati nga balelanda ifine ncile pa social media teti mubatukepo no kubatukapo mukalalanda fye oh nice Wow shani you look nice mama you look nga mwabakumanya oh pantu balikata ifintu ifyacita shani ifyashupa mm. So ilyo mule ilyo mulekonka ilyo muletukonka pa ma social media pa when you are following us apa pa ma social media pa you have to be careful you have to be careful bushe chelo uyu tulekonka pa social media pa finshi acita finshi acita Abantu bali bacita initiate mu fintu ifya kweba ati hey, hey, hey. Umuntu aleya fye mukucita ifintu ifyakweba ati imwe apa nga mwaisa pa social media apa mulemona fye ati ebakwata success. Success yafuma kwisa? Where is the success coming from? Zambians, do you even take time to ask bushe uyu muntu ishintu yafumishe kwisa? Then Lekeni imyebeko na cimbi. Eh, abana abakashana bali bate very baba very baba very vulnerable abana abakashana girls uh, you know girls are, are very abana baba girls are very vulnerable they are in a very vulnerable state where they just get inspired by people they don't even take time to search and check why do i like this person why do i follow this person nomba ichibipapo chakweba ati ilyo tulecita ifintu fimo. Why umwana n'abana bonse na bashani waya bachita initiate? Iyi ni serious conversation tulekwata. Imwe mune mwati fyakuseka, mwe mwati fyakulanda for the sake of shani. Umuntu ayabula n'abana abachita initiate. Abana benu muletamba pa social media pa, baletamba pa ma social media pa, baletana shani shani, kanshi bale bachita initiate. Imwe muletota. Wow, mama, nice. When that person comes on social media, all of you will even insult me for opening your eyes. I'm a pastor, ba pastor ba Mozambique. Ask me first of all, tell me which ticket, which churches do they go to? Ma church nshi bayako? Ni church nshi mutali ayako? Ni church nshi yanti small small ayako? Ma church nshi bayako? Elo efyo basenda ku bantu ifyo nomba ifyo ni kufwile kwaba age nani kentetu ndandi apa because of age issues I won't go into deeper issues. Ifintu fimo imwe bashitata mwe bakumbwa fya bakashana mwakumbwa mulemona ati eh uyu mwana kashi shana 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 mwayako eh mwasenda ya mwasenda na mukolwa imwe basenda ifintu fimo pa mubili wenu baya mwaliupwa imwe mwaupwa abakashi kung'anda badawa fyati abalume tabamonekana pa ng'anda baliluba abalume ninshi tabamonekera abalume iyo bakuli mutale alesa nankumya pa social media but no men just follow me. Adebo mushikolaso. Have you observed that umuntu atuka abaume umuntu aisa pa social media pa atuka I only need a man when I need a garden boy. Aisa I only need a man when I need a garden boy. Oh, nomba mwebe pushati ninshi tabaupilwa balya bamayo balya pantu balya abalekota inshiku shirashitashani shirashirepo echa tabaupilwa is because ifyo babapela if manani babapela tabafwile okupa ulyo mukashana kopala queen ni Lesa wa mupuswishe elo balya bonse bamumona fyapena fyapusana soka ninshi imipashi shakanikana ninshi imipashi shakanikana because ubwangaikata tafwile okupwa then abantu abalechita initiate tabafwile okutontonkanya pama relationships ukupwa na fyonse na shani shani. That's why mumwenene chali mukalipa pali ulyo mukashana kopala queen akulala ndafu te publicity stunt jabe mbibe pa mbibe pa ninchi bakanti small kachisa pamkulanda chawera publicity stunt na shani shani bale safe cover up bufi imipashi bakwata shali bakanya ukwebati shilamukanya babati abantu bonse wachita introduce tabafwile batontonganyapo ifyakupwa so kopala queen lyasa mwana nendefo okupwa ni deal yafaruka kaiti so tautwele sacrifice utwele yasitashani yakani. But I'm not being a prophet of doom. The downfall mukesanje bakuntanshi kaili nganalande ifintu malanda. Chela alelanda fye. Chela alesabaila fye. Chela just talks. One day mukesalanda ati, ah, Chela alitweba. Chela alisatweba. Kaya mwe bena Zambia ifwe mwaba. Mwisa mukunjibukisha ku ntanshi. Ah, baddest. Kanshi walilanda baddest. It was true. Apa mwalantuka, mwalanjeba na finshi na finshi na finshi na finshi na finshi na finshi na finshi. Okay? Okay? Then, ulya small small, imwe muleti ati aliupwa. Taupwa. Mwilabepwa. Ukupwa kwi? Ubwinga bwali kwi? Which church? Ubwinga bwakwi? Hmm? Ubwinga bwakwi? Let me tell you abantu ababa mu manani ayo fo baba. Imwe kulanikana ukuti tulemila ngati nalyupa, nalitana shani. But that's just for the show. Mumone fya to. Nalyupwa awe shani. Mm -mm. Muleipusha icupo ni mu church. Icupo ni mu church. Icupo ni mu church. Ni church nshi iba pastor nshi abaufishe cilye cupo. Icupo ni chimukesa mona ine nkakwata. Elyo nkesa upa, naisa upa. Eh. Elyo mukesa mona ta. Mm. So, nga ndemyeba ifintu fimo mulanda eh, chela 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 alelanda fye shani shani, but ndefwa fye mwisuke amenso. Open your eyes. Ukweba ati sometimes mukalaichita na initiate mu fintu bafota mwaisha, oh, in the name of I'm a fan of chela, tawaisha na chela fyachita. I'm a fan of what, what, what. Check, why am I a fan of Chela? Okay. Chela is a photographer. Be a fan of me as a photographer. Not just being a fan. Be a fan of people, you know, that's why if you've observed, nga mwamona futi na chimbi chintu. I'll give an example to one artist. What's his name? I'll give an example of and kudos. Balyesha okudonsa maps, but aba mu kyalo kyakwe, aba mu kyalo kyakwe. Aba mu kyalo kyakwe balifirwa, balyesha shansha ave mu kyalo kyakwe naena. Bambi ba celebrity, ba so-called celebrity pa social media pa bali bachita entice. Nshabalumbula amashina, but nkachita release list one of these days. Shabalumbula amashina. Keep, take note. Ebo bachita shani, ebo baingishamo. So imo mwana pa ma social media, oh shani kalya akamuntu akepi kalya imo mule muna fya fya chitike kuli kena nisha chitike ile kalya akamuntu akepi kalya akakopa belt fit mo imo mule muna fya ni drama ni violence problem mufisenda fyonse muli violence muli drama umumwine muli drama na muli violence umomo ba Mr. na initiate imeta muishibe na mpwalala. You don't even know. Some of you are so obsessed with these same so-called celebrities. You are so obsessed such that munafano kuipaira po muntu. Why are you so obsessed? Umuntu ushite blue wobe umukonka pa Facebook. Why you are obsessed kwa chini blue wobe? Umuntu ushi te bululu obe umuntu, but pa social media pa wisa mulekunkula no kunkula kwati mapapa fye, amapapa abacita abantu efo bamicita. Efyo bamicita. Kwaba ama initiation program abantu oyo bayako nefyo bacita, balikwata na maroom mu mayanda yamo mwema ati yo uyu muntu aingila baba na maroom ayas ine ntamba fye nga nimbona pa social media pa mulesabaila, who is your inspiration, who is your favorite, chakuti ndolesha fye natamba fye natoke. Abantu balilila no kulila, Chela can't be a celebrity nga bakuchitako mention. Chela is not a celebrity. Uwo na nene wo celebrity, but a Christian celebrity. A Christian celebrity. A celebrity. I'm more famous than your whole clan. So, efo na myeba fyakwebati ulya mutale palyo pwaba taibela ifyafwala ifyafwala fya bantu bafwala ifyo benda na fyena abantu tabenda beka. Tabenda beka abantu. Tabenda beka abantu. Tabenda beka. Imwe nga mule bamona, mule bamona chana chana chana. Mule bepusha. Let them confess the blood of Jesus Christ here. We see. Ma demo yeka yekafi. Ma demons yeka yekafi. Va pastor, va man of God. Elo fo bachita. And you see, let me now tell you also, even men that have had the share cannot say anything about them. There are even men of God who have been enticed. There are even people. The thing is huge. It's huge. It's big. It's huge. Abana benu mutamwishiba kanshi imama mami yawo yeah nga mwaya nambaleke na chimbi myebeko. Let me be na chimbi. Nga mwaya mu ma places omo banwina mabwalwa mukachita observe abantu nga ba kuma Chicago's, kuma Capons, kuma Granddaddies, kuma Capello, Shani. When people go out, okay, when people go out in these places, don't just go mungulu mungulu there in these places. Take time to analyze what goes on in these places. Take time to analyze. Critically look at what happens in these drinking places. And I've been to all the places. I've been to all the places. I've been to Chicago. I've been to what? So, you go in these places. Check the number of young girls they recruit. They recruit young girls. Bali tuchita initiate na twena. Bala tutuma no kwa fire. Okay, ask yourself, why would you go? Me, I went to a place. I go to a place to have a good time, to have a drink. A man is supposed to be a hunter. Why is it that in these places now, there are these young girls who just go there and they don't even have fear? They just approach a man. Hi. Ask yourself. They recruit these youngsters. A young just comes, Imam Muhammad, no. Man. Open amenso ba Zambia, isuleni amenso ba Zambia, open amenso ba Zambia. Ah! Ah! Open amenso ba Zambia, open amenso ba Zambia, isuleni amenso akumoneni ifintu ifilecitika. Akumoneni akutambeni. It's bigger than what you think. And the only sad part is that the same nani babamo you can't even see ukweba toke ifi ni ndalama ishi shabachitile ifi indalama iyi bachite ifi nothing anyways I have a following on social media to open your eyes, to open your minds. That's my my thing. My thing is to open your eyes. So, ulyo mukashana aletukana enseri apa, balefwa ukumupenya. Balefwa ukumupenya, ena teshibe ati balemupenya. Because when you cross paths with Queen Mother Mutale, when you cross paths, alefwaya kuchite fix. Alefwaya kuchite fix. So anyone who starts a friendship with her and they try to break that friendship or that connection ilya ninshi fyapena. Umuntu nafwala neck chain ya nsoka. Normal person afwale neck chain ya nsoka. Imwe muletota apa. You look nice mama. You look pretty. Na, na chichen cha nsoka. Now, let me tell you something about visuals. The more your children see things, the more you see things, they become normal. And when they become normal, you accept to say it's part of society. By the time you realize it, you are in it. That's the way it is. By the time you realize it, you are in it. So, mukalemona imwe ifintu balefwala ifya finama finama fya mashani eh ubushiku abantu bomwe mwati nabalala imwe apa mwala mukusendama apa mwe mwati nabalala tabalelala tabalelala. Tabele mukulala awe baleya mukuchita ifintu ifyakweba ati eh, babomba kwisa muleipusha babomba kwisa nshili mpya bapanga babomba kwisa nga baleshita yali ama fashion aba expensive ni nchito nshi babomba muleipusha ifyo bushe ni nchito nshi babomba hmm? Nga muleibukisha kwalipo controversy pa social media pa with na Esther mipashi shalikene mipashi shakane mipashi Esther naibukisha Esther amba nokulanda pachupo shana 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 because Esther mwana wa kwa Lesa. Esther mwana wa kwa Lesa. That's why. When she tried to fight Esther, it failed. Ifwe bambi imipashi shesu teti tucite ifya mungulu teti fyalikanika balyesha ine ndemyebe fi ine ndefwaya no kumyebe fi. I am speaking this because these are the people abene beka eco bampatila is because abene beka balenjita mukunjeba ifintu ifine fina shani efaista. Then I refuse to be part of it. Namona fye nati teti nalolesha So balimpata ine balimpata. If there's look, why is it that I'm that on social media people brand me as a person that fights women? No, they've labeled me like that so that imwe bonse mulanda that, hey, Chela is petty, Chela likes fighting women. No, it's because I don't support women that do wrong things. I don't support women that do wrong things. Get me correct. And because they've got numbers on social media, uyu ngaisalando, Chela is fighting women. Oh, they're crying. Imwe mwambo sympathize. And you start looking at me as the bad one. I am not a bad person. Mwebena Zambia nalimitemwa. Nalimitemwa. You just don't see the love I have for you. You just don't see the love I have for you. That's why I even said no. Let's change this government and bring a better government. It's love. It's the love I have for you people. You don't just understand me. Tamunchi tafi understand ga. Ndela ndefintu fimo mumona fya jawe. Chela ali bapeti. Chela ali bashani. Chela ali bashani. It's because I see your children. Bale bachita mislead. Bale bachita mislead jabana benu. Mwampatira pono kumpatira pomo meno meno na shana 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 mwe sana fimbi na fimbi na fimbi na fimbi na fimbi. Ine teti mpate balya teti teti ndwe na balya abantu tapai no fuba kwa tofoninga ofoninga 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 chita ofoninga kumbwe fya kwa bato ine teti nkumbu omuntu uchite fya busenshi teti not ine ndekulenga ndandi without ukuiba or doing whatever. Nah, I'm going to build clean. I hope mwamfikisisha. Ubushiku bumo ilyo Lesa akansenda nkaye kumulu kwa Lesa mukalalanda patoke chelale tweba chelale tweba. So nombali ne mukamona bala mukuipika bala mukushita finshi na shani na shani. Pakwe batwale Monica fresh. Beyonce ni 34 35 34 35 years 34 35 years umuntu takulawe. Bale tutama adjustment. Ushani stopirwa nishtakwatira bambi abana. That's a topic for another day. Have a blessed.